Turi-turian ni si Janggual taring di bona pasogit. Madasor mamuka bogas na pasa Pulau Paton. Ujungnya dibayar si Janggual ma hatau tahapan ni rohana taringot tuna marede di tanggal 26 Desemberon ima na di hotel na di Baligi. Mandok ikut dohonon na tu manajeri na terlabat do ibana boy romarede. Alai tutu dilapik katana asa diatusi manajeri ahado si dalianna gabe terlabat ibana ro. Ditalipo di mana manajer di hotel ini mangido aju las patorakon topu masyadong rikot ulon na tanggal 26 Desemberon. Tutu ibadah na mapain haputusan dang si pangatoy silam tiar di si dang didok silam tiar ragiaha alai tutu gajang di patorang asa bidang jala bagas dipikir si Janggual tagas sama bain haputusan. Alai nungan adengkap bea bang songo padok mi molo luksidung ulaw niya mang baritai sorohona mo marede tu hotel unang songon natarutang pakilalamu nian molo taringot tu kiboti adong goluluan memalui jala suadong di jalawang barita parede otak holak kibot doi paido nina silam tiar tu si Janggual toy mak nunga hubain punna di rohaku jala dohonok kuma tu manajeri ikon di atas ni pukul siabor ni piau asa boiro ninna si Janggual ujungnya di abal hosilam tiar pakatayon unak saya taningon namare di hoteli pikiran si Janggual alai yang gorohaku sahadion ala pamuhaidu piona bang bayanotan ro nadumengkan asalas rohani namang otangi amang baritai jalai kepatu duota do tuaka natoropi nadong halubiata sian catering nasi marhite i hulala rikot do banota extra service ayah hado tahebang hata batak ni extra service gabe mekel silam tiar hasurunga pabahenan nauli idora pangatusion ni extra service alai waratutu maul hata batak kolontonate ninna si Janggual laos dohok mekel nunga sadaro hadi si Janggual dang marbahir be taringotun namarede di hoteli bo hape tutu dada tumago marede iba madiori uba sasaotik maribak kon pabangkit usaha nong lelek tinahina dohot inat tanay dang rumikot madiori hepeng sian nasomanotong unang maribak kon usaha na hinirimna gabi bohal ningoluna lao parmulu-bulu geleng na haduan tuk sobinoto do penyan adong do parutungan manang gabi harugian molo ulaon na sahalion ima di ulaon ni si baritai alai tutu nunga gabi tubur naulion haduan molo tukpe daksongon nihirim ni roha alai hinorhon ni pamuhayon anggia ma odalan tumajuna usaha nasidai
molotuk pe dang marutung hola paunehon manak padi poson nama anggiat mardalan usahai madapot parutungan di pudian nyari ima sipulna di rohani si janggual dohot silam tiar gabe boy pos rohana sida dada tahe napunani halakan napuan HP ia ajang niba so tinaboran tumagod do parmahan habing alai habing niba unang marmaha korbo alai ugasan ni jolma ninna si janggual pahok rohana dungi diteleponi bana manajeri di jolon silam tiar nakpe marbahir rohana olo hacik rohani manajeri alai tung marsangajo di mana ikon hata hononna aha sikalla soboi bana maredde tanggal 20 ni sotung dia roham amang manajer songon nahulok nakkening usaha odo naung lelek kutahi hami jalanunga lo bisa tahun taga sosahu dope hami marsaripe fuangatok kamion mamuhai siap persaut nami siap bulan nasalpu dakke adope mardalan usaha namion opene asa mamuhai mardalan aladong jol mamangido ra tung amak pe sarana di horong nami totudo songon haputusan namion bahenom muna tekas pabok kutuhamu ahalana asa unang dietok kamu au nama dior sidalia sabing alani amang manajer sotung balging manang menek rohamuna molo tukpe lumabba tauro di borngin di tanggal 25 Desemberon ninna si janggual labok huhut pihak hatana mangidu aju tu manajer di hoteli dan dia be tabdok ni manajeri dungadar di patorak si janggual aha sidalianna gari ada rodo pe hata di manajeri mandok asa unang mapikir hube si janggual tusi alai yang go di pas sirangan ni tao ni ikon tutu mengaradi ma si janggual yang go boy unang madijalo ulaon manangaha taringot tukatering ne babolo lumabab pe ro di tanggal 20 lemon dak pala dia be di rohani manajeri lumubab pakelan si janggual duktilea pakatayonna tu manajeri silam tierpe masai balga rohana ala dangga be maredde dipilit amat tanai tu hotel maredde naso binoto takas marudut do muse manang daong nunga dipilit si janggual patubu-tubur si taboran tuari na mangihut ima usaha catering ne tukpe holan musik sabing di jalo silam tiar asing ni namang alopa silopaon alai yang go sahalion rohani silam tiar ikol yang si janggual marohana mangaleak kasurungan tu si barita gabe iko maredde ibana patuduhon las rohana laos mabaen las rohani si barita nama ngotang nasida karejo di ulone di haul silam tiar di umma si janggual mubalas di rohana ay dakirip fiar rohana barani jala tolap si janggual manudari manang mabain haputusan nasing ala
nunga taruduk hata ibada tu manajeri ai takas di boto tu nama Allah si janggual mango se janji sehari naik tung di umma silam tiar muse si janggual las rohana aladang molek si janggual sia sita nong leleng gin organisida ikem mamuka usaha di toba duk saut halaki marsaripe dakape maruba si janggual sian ha putusan nasida na ujui atik pe porsuk dope di tahun nasida mamu hai usahai songon na songgot talsu holson silam tiar nasia bulanon tanggal busisani rohana ya tukpe ado covid 10 siaon na maasan waingon bosiris kama barbar alai anggia mamuhai di tanggal 20 sia de 20 Desemberon boy mardalan usaha nasidai ima tangyang ni silam tiar alai nak pesongoni disiga silam tiar do pe rohani na amat tanai sotung do na soyas rohana manudati lamared di hotel manang atik pe disudari manang dibayan ha putusan nasing atik na bahir pe rohana saya solot otik panor soliat dia tatena manget disukut si lamtiar unang gabi halang na saob dulgi na samonis mabay si pikiran ni muse di budian nyari songon nang binotona tung bakolo manudate badanna si janggual sai pitorohona do sotung di dok dolmai ibana perpada sultanon manang perjanji koling nanget disigat silam tiar rohani si janggual muse diulakon hatana mulu gabe do rohama bang ala gabi lumabet to lau tu hoteli si morhape tadok mamaluki boti jadi ngabui ho humatop haruar sian ulaon ni amat tasi baritai jadi dangbe gabi dia roham boy ho humatop tu hotel ninna silam tiar madodo rohani si janggual mekel si janggual huhut manggalmit hurum ni silam tiar hirana pangkomosong laos dua sana matangan nai sahadi manggalmi hurum ni inak tanai di patorak si janggual nunga bulus sias rohana songoni nang manajeri nai saya soluk tu pikiran na marsugut madiori pinahad do alana maol luluan di masa noai ngopi nah lu sedanai taringot tu nama ngalopa haru mangatas sira lopa pe sodiak tu sibana gabi margak silam tiar asirohana ubeki hatani amat tanai tarida do tutu siat nak kening lalap seminar buhini si janggual nakpe nau di patolhas jalan nunga terjalo manajeri taring waktu tanggal 26 Desemberon nunga hudok akang doli amat tahi mangulahon do manguluhon mangalopa nunga rade dahahangi songoni nang manarui huhut padonyok tedda di jolu jabu ni sibarita nunga satolo anggita sisihol gariada masalah rohana sida holak kudok lau mamuhai mardalam mau sahatau opung boru pe nunga rade lau mangature hopang lopan ibana ma songon penanggung jawab mutu ahado tahe hata batak ni penanggung jawab mutu jadi pos roham
abang nu ngasih kok be pangaradio tatusi marsi itu silam tiar mando hatana jadi opung do habe pada lopa hahaha malu pojok ni rohani si janggual hut gawe marga imana tung las rohani si lamtiar songoni si janggual dohot opungna nanga kadongan na nong mangarade mangurupi ibana mangulahun catering pinangidoni si barita di rohana sida saluhukna ikolas do rohani si barita dohot sude akanan yotangna asa dohot narotu launi mamuji laos makatahon nauli na dengan tuaka na humalia kuta taringot usaha ni si jangguali alani ngados rohani nasida iko patupon nasida dona numenggan anggia barita renggan gabe barita naudi pabahenan ni nasidai tusude jolma na humal yang luat anggiat mardalan muse diarna ro usaha catering ni si janggual dohot silam tiari